En nú ætlum við að fara upp í Björtuloft þar sem Pétur Blöndal komið með góða gesti og þau ætla að ræða það sem efst á baugi í umhverfismálum og áliðnaði. Yfir til þín, Pétur. Takk fyrir það, Dagmar. Við erum stödd hérna í þessu blíðskaparveðri að fara að ræða umhverfismálin. Hjá mér eru hérna Steinunn Dögg Steinsen sem framkvæmdastjóri öryggis og umhverfismála hjá Norðuráli og Guðrún Þóra Magnúsdóttir, leiðtogi umhverfismála hjá Isal. En við ætlum að byrja á því að heyra hljóðið í Fiona framkvæmdastjóra Aluminium Stewardship Initiative sem alþjóðlegt fyrirtæki í umhverfisvottun. Well, certainly it's wonderful to see the Iceland industry stepping up to ASI certification and demonstrating their commitment to sustainability issues. So what's the fuss? Certification against the ASI performance standard really provides customers and stakeholders with assurance on what responsible practices are being implemented by the company. And more broadly, as we think about the world's ESG or environmental, social and governance sort of challenges, it's important that we all think about how we do better. So I think, with the certifications that we've seen so far and in progress, it's really clear that the Iceland industry is playing its part. So for the industry to be proactive on this can bring both short-term benefits, but also long-term benefits. And not just to an individual company, but for aluminium to be a material of choice as a whole. But just as importantly, there are benefits to the environment and to society as well. So ASI aims to create a common platform for this through its standards and its certification program, as well as its broader activities. So the ASI certification program, in fact, only began in early 2018, and so far we've issued nearly 120 certifications for both standards, so both that performance standard and the chain of custody standard. And then through our multi-stakeholder membership, ASI convenes the whole aluminium value chain from end to end, as we talked about just before, and engaging with those multiple downstream use sectors, so automotive, packaging, building and construction, electronics, and so on. And then through developing and implementing our standards, we really are aiming to facilitate greater awareness of sustainability challenges, as well as provide a range of tools to help work on them. Well, we all know there are some big challenges that all industries need to be addressing in the next 10 to 30 years. We have the climate crisis, so there's a decarbonisation challenge for industry. There's the waste crisis, how do we start closing the loop? And with these and others, there's also addressing those social impacts and the kind of interconnections there are with environmental issues and challenges too. And I think we all know that addressing these properly is going to be transformative. It has to be transformative. And not addressing them risks putting the aluminium industry on the margins against other materials and commodities that do take these challenges seriously. So I think, it's fair to say that the aluminium industry has quite a proud history of innovation, and ASI aims to help catalyse the changes that are needed in this sustainability space, as we look ahead in this time frame. So, our mission is to kind of try and effectively raise all boats, if we can. We're not, while the early stages might result in some being faster than others in getting to this point, ultimately, we want to kind of see the whole industry embrace this, and therefore the reputation, of aluminium as a whole be supported and increased, as a result. Putting them into practice is ultimately up to you, the industry. So we're happy with the early steps, within ASI, but there's still a big road ahead, as we know. And so we hope to continue to work together to further our mission. Þá höfum við heyrt í Fiona hjá ASI og öll íslensku álverin hafa núna fengið vottun frá ASI. Reyndar ætlaði fulltrúi Alcoa að vera með okkur í fulltrúi umhverfismála þar en hann fekk boð í bólusetningu þannig að sem auðvitað ekki hægt að sleppa. En Guðrún og Steinunn, hvaða þýðingu hefur ASI vottun fyrir íslenskan áliðnað? Þetta náttúrulega bara mjög yfirgripsmikill staðall og vottar að við séum ábyrg í viðskiptarháttum okkar og þetta svona svipaðar að líka þessu við svansvottun nema þetta mjög sértækt fyrir álframleiðslu eða virðiskeðjuna í áli. Svansvottun svona almennt en þarna í rauninni verið að setja leikreglur hvernig á að reka fyrirtæki í
virðiskeðjunni með ábyrgum hætti, með öllum þeim aðferðum sem við kunnum og erum bestar eða best í frá baksíti til þeirrar afurðar sem þú ert að framleiða og í okkar tilfelli hér á Íslandi eru það út úr álverunum, varan sem kemur þaðan hvort sem að það eru boltar eða álhleifar. Þannig að við erum þá í rauninni að rekja okkur alla leið. Hún talaði hún Fiona, að þetta væru 2 staðlar. Það annars vegar það sem kallast performance standard og hins vegar supply chain standardin. Og það sem við erum búin að ná hérna á Íslandi er þessi performance standard sem þýðir það að einingin álverin á Íslandi eru þess að búin að hljóta þá viðurkenningu að vera vottuð gagnvart þeim staðli. Hinn staðallinn byggir svo ofan á því að þegar þú ert búin að ná einingunni þá getur þú fara að sækjast eftir því að fá input frá einingunum á undan sem hafa þá sömu viðurkenningu og þá ferð að geta selt vöru sem er ASI vottuð. Þannig að við erum hér öll búin að ná performance standardinum sem er mjög gott og við getum verið öll mjög stolt af því og það er rosalega margir eða við erum rosalega mörg sem þurfum að koma að því og allt starfsfólk álveranna. Þetta er rosalega stór áfangi og ég held að við sem bara starfsmenn í fyrirtækjunum getum verið mjög ánægð og svo líka bara sem Ísland í heild eins og hún talaði hún Fiona að allur iðnaðurinn sem kemur á áli á Íslandi sé búin að ganga í þessa átt er mjög jákvætt. Já, ég myndi segja að þetta skiptir miklu máli að vera með þessa ábyrgu framleiðslu að búið sína fram á það og mann finnst svona að sé svolítið svona hreyfing á þessum hlutum í dag. Það verða að kalla eftir vöru sem framleidd með ábyrgum hætti með lágu kolefnisspori og ég held að sé bara heilmikið að gerast í þessum efnum núna sem bara virkilega ánægilegt. Álverin eru mjög ferlavædd og það er sjálfsög ekki nýtt að þau séu að taka fast á umhverfismálum. Maður segja að þetta sé svona kjarnastarfsemi og var ekki Isal einna fyrst til þess að fá ISO-vottun, umhverfisvottun? Jú, það má segja sko að álverin hafa verið frumkvöðlar á ýmsum sviðum í umhverfismálum. Við vorum fyrst að fá vottun á 14.001, það var 97 og það eru öll álverin með þá vottun og þannig að þetta er svona löng saga af því að reyna að vera alltaf að gera betur og vera í fremstu röð. Og sem að er bara mjög ánægilegt og það er mikið hort til álverana gagnvart umhverfismálum svona almennt séð. Og liður í því álverin voru öll að senda frá sér núna grænt bókhald sem að fer til umhverfisstofnunar og þar er tekið mjög djúpt á í raun öllum þáttum rekstrarins, starfseminnar. Já, grænt bókhald heldur í rauninni utan allt sem kemur inn og allt sem kemur út frá svæðinu og þá bæði hráefni og vöru og svo líka það sem fer út sem úrgangur eða losun til lofts. Þetta er alveg bara svona yfirgripsmikil samantekt á öllu því sem til okkar og frá okkur fer. Og þar erum við þá í rauninni líka heldur við utan sko hvernig þróunin er og þar getum að fylgst með hvernig við erum að ná árangri og til dæmis núna á árinu 2020 þá náðum við ekki þeim markmiðum sem við höfum sett okkur til dæmis í að minnka losun á almennum úrgangi af því að það var mikið af grímum og öðrum svona umbúðum sem urðu til í kringum COVID til dæmis og þetta getur maður mjög auðveldlega lesið út úr græna bókhaldinu á meðan að annars staðar náðum við miklum árangri til dæmis hjá okkur vorum við að leggja mikla áherslu á að höfum verið að skipta út tækjum þannig að þau séu rafknúin á svæðinu hvort sem eru liftarar eða deglubílar eða eitthvað þess háttar og þar getum við þá mælt árangurinn í því þar sem við erum að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda sem verður til við það að knýja áfram tæki með jarðefnaeldsneyti og þar höfum við náð að draga úr losun sem nemur rétt tæplega 20% og ég veit að það er sama saga annars staðar þannig að græna bókhaldið er svona töluleg gögn sem að maður getur nýtt sér til þess að ná þessum aukna árangri og umbótum sem við erum að leita eftir. Já, við erum búin að senda umhverfisstofnun okkar græna bókhald og svo birtist það í okkar samfélagsskýrslu sem eitt kafli í henni. Og það er mjög mikið af ýmsum upplýsingum sem það er að finna. Og sumt gengur vel og annað kannski ekki alveg eins og við vildum sjá það en það er samt sem áður að það er alltaf við erum alltaf að ná meiri og meiri árangri og en það svona vinnum við þeim anda að vera með svona stöðugar umbætur.
Og bara sem dæmi má taka að ef við horfum til loftslagsmála þá erum við búin að vera að vinna í þessu síðan 1990 og hefur skilað sér mjög í miklu lægri losun í dag heldur en var á þeim tíma. Ég held að sé eitthvað svona, ef við tökum bara framleiðsluna okkar að við erum búin að tvöfalda framleiðsluna en losun er helmingi minni en hún var árið 1990 og þetta náttúrulega bæði að stýra ferlum í kerskála þannig að það myndast ekki þessar sterku gróðurhúsalofttegundir sem að kallast flúorkolefni og síðan hefur líka verið að rafvæða alveg frá 1990 við höfum alveg lista yfir þau verkefni sem við farið í bæði að taka út própangas eða olíu. Þannig að þetta hefur skilað heilmiklu. Og þið hafið sett ykkur markmið að ná enn lengra í að draga úr losun meðal annars af venjulegri starfsemi álverana. Já, því að það má eiginlega segja að umhverfisbókhöldin eru marglaga og græna bókhaldið og svo umhverfisvættun og svo þegar að kemur að losun gróðurhúsalofttegunda þá bókhald sem heldur utan losunina sem verður til við það að framleiða ál og það fellur undir kerfi, ETS-kerfið og svo annað bókhald sem í rauninni umhverfis eða losunin sem verður til við það að vera stórt fyrirtæki. Það margt sem inniber í því að vera stórt fyrirtæki, það eru bílar, samkeyrsla fólks til og frá vinnu, það eru tækin sem við notum á vinnusvæðinu, rusli sem verður til á kaffistofunum og allt þetta, það annað bókhald og í þeim pakka, þar sem við kallum aðgerðaráætlun og við öll álverin hafa sett sér markmið þar að þá ætlum við að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda sem nemur 40% og þar eru markmið mjög skýr og þar höfum við sett upp aðgerðir hvernig við ætlum að ná því. Við erum til dæmis búin að setja upp 32 hleðslustöðvar við bílastæðið okkar og með því erum við erum með samkeyrslubíla til höfuðborgarsvæðisins á vegum Norðuráls og þar erum við að skipta yfir rafknúin tæki en á sama tíma með því að hafa aðgengi að hleðslustöðum á vinnusvæðinum þá maður að búa til aðstæður fyrir fólk að skipta út líka sínum einkabílum yfir í rafknúin tæki og þannig að þetta snýst líka að vera góð fyrirmynda því að við erum mjög stórir vinnustæðir og þannig erum við að skapa tækifæri líka fyrir okkur sem Íslendinga að taka þátt í skuldbindingum Íslands. Þannig að þetta rosalega víðfemt og það eru mörg horn að líta og þetta ótrúlega skemmtilegt að taka þátt í svona mikilli umbótavinnu þegar kemur að umhverfismálum í svona stóru fyrirtæki og ég veit að Guðrún Þóra örugglega sammála mér. Já. Tækifærin eru mörg og það er svo gaman að hafa tækifæri til að leita öllum þessum tækifærum. Er það ekki? Jú, það má segja það sko. Og það eins og hjá okkur, það sama hjá okkur að við erum með hleðslustöðvar fyrir bíla en það líka að gefa starfsmönnum kost á ýmsum leiðum til að komast til vinnu. Það til dæmis göngustígur til Isal sem við tókum þátt í að gera á sínum tíma og það hægt að hjóla, ganga, hlaupa, taka rútu eða á einkabíl og ef þú með rafbíl þá getur þú hlaðan í Straumsvík. Þannig að það er að leita allra leiða til þess að draga úr. Og svo þegar maður spilar gólfi í Hafnarfirði þá hugsa maður alltaf hlýlega til Isal. Já, við veitum vatn til golfvallarins sem svona 20 gráðu heitt og þeim finnst það mjög gott að fá það. Og það er svolítið verkefni, það er að taka þann úrgang sem til fellur í framleiðslunni og breyta honum í hráefni. Það er einhvern veginn þróunin í heiminum og það er bylgjurhreyfingin í álverum hér á landi finnum maður. Já, það náttúrulega gríðarleg innri hringrás inn í verksmiðjunni sjálfri, sko, innan Isal og innan álverana. Það er verið að hringrása eins og bara flúornum í þurrunnstöðinni. Honum haldið þar og nýttur aftur á kerin. Og svo erum við allt uppsóp og það sem tilfellur. Það fyrir líka inn í framleiðsluna. Og síðan náttúrulega verið að endurvinna álgjall í steypuskálanum og það er alltaf verið að reyna að draga sem mest úr mynduninni sjálfri. Og síðan kemur þessi að halda þessi hringrásinni. Og allt þetta til einhvers, álið þegar það kemur síðan á markað, að þá það ekki aðeins að knýja á til dæmis rafbílavæðinguna, maður sér að álið fer mikið í það hefur líka svona hlutverk í þessu sem bara hluti af lausninni, þar að segja út af þessum léttleika og endurvinnanleika sem það hefur. Það svona að tengja við það sem Fiona talaði áðan, þetta loftslagsvandi og svo ruslavandinn, hún talaði það
og álið hefur í rauninni hlutverk í báðum kategóriunum, afsakið í sletti, en álið hefur hlutverk á báðum stöðum að í rauninni með því að skipta út íhlutum í flutningi sérstaklega, hvort sem það er flugvélar eða bílar eða þetta, þá ertu að létta og þar að leiðandi ertu að losa minna og svo álið endurnýjanlegt og þú getur notað aftur og aftur. Þannig að þegar þú ert búin að búa til ál, þá það hægt að nýta það aftur og aftur með mjög litlum tilkostnaði og þegar ég tala um tilkostnaði þá það umhverfislegum tilkostnaður. Og þar að leiðandi erum við í rauninni að tikka í 2 box þegar við erum að takast á við þessar áskoranir sem að við vitum öll að við stöndum frammi fyrir sem mannkyn í dag og það báðum megin sem við þurfum að hugsa. Þannig að varan okkar í rauninni umhverfislegur hlutur sem við eigum að vera stolt af og fyrir okkur sem Íslendinga og íslensk álframleiðsla við stöndum svo framalega þar sem við erum kannski að reyna þegar við erum að staðsetja okkur þá erum við að bera saman ál og þá íslenska álið ákjósanlegt af því að við erum bæði með gott utanumhald í kringum íslensk stjórnkerfi þar sem við erum að halda viðlautunum allt sem frá okkur kemur og til okkur kemur og erum mjög ábyrg í því sem við erum að gera. Þannig að við erum með mjög vel samkeppnishæfa vöru sem svo hluti af lausninni í hinni stóra samhengi. Þetta eru frábær lokaorð. Þakka ykkur kærlega fyrir Steinunn og Guðrún.